Parcel. Parcel dari Singapura. Aku suka sekali dengan baju dari Singapura. Mama juga suka kok baju dari Singapura. Kita buka satu-satu dulu ya. Mulai dari ini. Raisa. Aku mau warna itu. Ada 50. Lucu. Coklat. Berwarna emas. Warna emas. Buka yang kedua. Saya yang satu ya. Artinya ambil coba. Wah, ini Coba ya. coba. Ada apanya tuh? Oh, ada kacang almond di tengahnya, Resa. Enak. Makan juga itu anunya. Kita buka yang coba buka. Saya buka satu ya. Tapi mana buat? Subscribe for more videos. Coba. Hanga makan ge. Coba mata tuh. Ini crisp kacang. Crispy teman-teman. Gurih banget. Ini mah enak. Kota saya suka. Kok saya yang dulu melenceng-melenceng. Kayak makan slime. Buka yang keempat. Buka coba. Ini. Biskuit. Coba saja satu. Saya mau. Yo, ini biskuit gandum. Mama, habisin ya. Ih, coba dulu Raisa. Enak. Sudah. Cuma ini berhasiat. Enak. Suka saya. Yang semuanya yang mana paling enak? Enak banget di dunia. Enak sedunia karena apa? Enggak. Raisa Karena tadi. karena tidak terlalu kecut, tidak terlalu manis dan tidak melengke-lengke. Aku suka. Astaga.
Semuanya. Sama makan. Mana? Tidak sayang. Makan. Giginya lah gigimu. Balik sini. Bisa lah gigimu. Lagi gigimu. Videos. Coba. Ini nggak usah begini, aku kena Eno supaya sehat-sehat, bisa dikasih jalan-jalan. Ini nggak usah peluk, yang penting nenek Eno sehat. Jadi aku nggak usah butuhkan ini. Yang dibutuhkan apa dong? Nenek Eno sehat. Wah, doa sampai nenek Nok bilang semoga nenek Nenek Nok bisa diangkat sehat semua penyakitnya. Ya. Dan